Dans cette étape, on va dessiner des marches et des garde-corps. Sauf que je préfère, puisque je n'ai pas de calque, leur créer leur propre calque nouveau que je vais appeler escalier. Donc ça sera d'une couleur bleue par exemple, pour faire la différence. Voilà, pardon, j'ai pas de couleur. Donc le bleu, voilà. Toujours continu, je vais leur affecter un rapido, ça sera du très fin, 0,2. Voilà, je vais le mettre courant. Donc c'est un calque courant. Donc نقرا واش عندي comme dessin. Les marches la largeur تاعهم متر و10 plus le garde corps متر و20. Le jour فيه 20. Donc je dessine d'abord la première marche فيها un 10. Les marches فيهم 30. Donc décalé 0,3 et je n'ai qu'à compter. Donc déjà عندي وحدة وما عندهم 9. Donc عندي déjà وحدة زوج 3 4 5 6 7 8 9. دونك هذا واش عطاوني ان 10 وقالوا لي 30 30. ميم البالي ما عطاوهوليش. دونك واش طاح سي بون. جو في فيرمي pour dessiner le garde corps. Le garde corps خدمينو ب 10 صف ديال الماسونري. Donc décaler 0,1. Donc je vais le décaler vers l'extérieur. Décaler vers l'extérieur 0,1. Je vais fermer la petite partie هذه. Pour faire la deuxième volée, j'ai besoin de la commande miroir sélectionner باش ما نضلش نعاود نديسيني toute la partie هذه et prendre le milieu du mur, le milieu مش perpendiculaire. Voilà, et n'importe quel point هنا. Et j'ai automatiquement la deuxième volée. بقات لي هنا برك نسكر avec une petite ligne que je vais décaler دائما ب 0,1. c'est pas la peine de taper donc on va les برك. Voilà. Et je vais joindre هذا مع هذا وهذا مع هذا. La commande اللي تسمح لي شفناها قبيل c'est raccord avec r égale à 0. Donc première ligne, cliquez على la deuxième ligne, نعاود la commande bouton droit, première ligne et deuxième ligne. Ça c'est pour les escaliers. Donc pour terminer les escaliers, donc pour moi عطاوني باللي le sens de la montée يبدا من ويدوروا هكذا وطالعين. Ça veut dire que je vais couper au niveau de la 7e contre-marche. Donc pour couper la 7e contre-marche, j'ai besoin de prendre, ça veut dire que je vais dessiner un trait de coupe. Le trait de coupe معروف fait deux traits, خط مستمر وخط متقاطع. Une ligne continue, une ligne en discontinu مش بعد على بعضهم pour dire بلي c'est un trait de coupe. هنا يحبس الديسان الباقي نحيناه. ولو تري يكون اوبليك à 45 degrés. دونك ويكون ب 0.5 ولا ب 0.3. دونك انا نستعمل كالك مير ماشي باش نديسيني لي مير وشني نستغل الرابيدو تاعو على بالي مخدوم 0.3. دونك حسبت 9 8 7. c'est ça le milieu de la 7e. Je vais, pour dessiner une ligne inclinée à 45, taper les commandes, plutôt les coordonnées relatifs, plutôt les coordonnées polaires. Donc ce sera le basque. Je vais donner une dimension quelconque, 2 mètres. 2 mètres. Inférieur, donc 2 mètres. Inférieur à 45. Donc une ligne فيها مترتين. Inférieur, ça signifie que les جاي من ورا c'est un angle. Donc spécifie له بلي l'angle est égal à 45. Dire entrée. Pardon, entrée. Donc هكذا غلطة parce que normalement تروح le sens l'autre. تجي منا وميلا vers le jour. ماشي sens contraire. Donc نحيوها. On va reformuler les coordonnées. Donc 1, 2, 3. Donc ça sera ماشي 45 mais moins 45. Entrée, entrée, voilà, c'est dans le bon sens. Donc, le mur est vers le jour. Prolonger, valider, je vais la prolonger. نوصلها حتى توصل الجارد كور. فوالا هنا تحبس. Je vais ajuster la partie اللي زايدة. هذا وهذا. Je vais tracer la deuxième ligne par convention de dessin. Donc من بعداش ب 0,05 برك.
دونك نديكاليها ب 0,05. هاي لا دوزيام لين تجي فير ليكستيريور. كليكي شو هاد لوبجي هذا، نعاودها برك لا كوموند. دونك ديكالي ب 0,05 لا كوموند هادي في الكوتي هذا. فوالا maintenant je sais بلي لا لين جون لا دوزيام va être en discontinu، لازم نبدل لو تيب دو لين تاعها. et je sais بلي لي بقاو اكل هاد لي مارش اكل، وهذا طرف صغير هذا وهذا والكارد كور اللي بقى اكل اون بوينتيي، هادو كله يبقاو لي كلهم بوينتيي. مالوريزمون باغ اكزومبل سي جو برون سيت لين تبدا منها تخلص ليه، ما نقدرش نقولو طرف بوينتيي وطرف لين كونتينيو. دونك جو دوا لي سيباري. دونك لا لين هذه باغ اكزومبل دوا تر سيباري هنا في النص باش هذه تولي لين وهذه تولي لين. بور سولا جو في بروندر اجوستي فاليدي نحي الطرف هذا، j'en profite et je sépare les éléments. Donc j'ai séparé déjà garde corps, je sépare la marche هذه. دونك ولا عندي خط وحده وخط وحده. دونك خط هذا ثاني كيف كيف، ولات عندي لا لين هذه وحدها ولا لين هذه وحدها نفس الشيء. هلا الطرف هذا ما يهمنيش صغير، جو بو برولونجي كوم نقدر ثاني جو مون باس خليه كيما راه بيسكو ما يبانش. فوالا دونك tout ce qui est en bas va être en continu, tout ce qui est en haut va être en pointillé. Donc pour changer le type de ligne, je dois cliquer là. Je vais trouver que le contenu. Je vais cliquer à la autre. Toujours, je vais trouver que le contenu. Faites attention, des fois, il dit comme ça. Donc, il faudrait cliquer à la afficher les détails parce que nous savons. Donc, il dit comme on va afficher les détails. Il va montrer les échelles. Donc, j'ai besoin de facteur d'échelle global. Donc, à ce moment, on va charger la bibliothèque. Donc, il a toute cette bibliothèque comme type de ligne. حنا اللي نسحقوه الكات pour tout ce qui est discontinu، ونسحقوا الايزو 7 pour ce qui est pointillé باش نروح نجيبهم بالواحد. نبدا باغ اكزومبل ب 7 ندير له اوكي. دونك هاو جابوه نولي شارجي، نزيد الكات ونقول اوكي. دونك جي لو 7 et le 4. وشني جو في ديمينيي ليشال، جو في طابي 0,01. علاه باسكو جو سي بلي باغ اكزومبل هادو لو ديسكونتيني ندير هو عنده مخبيهم هكذا في لابيوتيك، خط ب 10 مترات نقطه، خط ب 10 مترات نقطه. دونك 10 مترات انا ما تساعدنيش، خطوط تاعي صغار ما يبانوش فيهم. دونك نقصتهم له باش نقلبهم يبانوا. دونك هنا ليشال سي 0,01. جو بور يوتيليزي 0,02 في دي بتيت لين، بصح كيعود عندي اون غروند لين قد البروجي باغ اكزومبل حبيت نقلبها ديسكونتيني، نطلع بليشال تولي 0 5 ولا اكسيتيرا. دونك فودري فير ريشيرش في لي فاكتور ديشال. دونك بور لي بتيت لين هادو 0,01 0,02 ça marche très bien. دونك ندير اوكي. pour l'instant je n'ai rien changé. رحت قضيت المارشي هذا واسمه اوتر، شارجيت كات وسات وبدلت لهم ليشال وخرجت. هذا هو راح نبدا عمليه تحويل تيب دو لين. دونك من الكونتينيو نقلبو بوانتي، من الكونتينيو نقلبو ديسكونتينيو. دونك سي جو في سا، هذه هي الغلطه اللي ما ديروهاش. سي جو في سا كيل كو سوا لو كالك اللي راني فيه، علاش راني في اسكاليي ولا مير ما يهمش. سي جو في سا اك جو في سا، راني قاعد نقول لوتوكاد بلي لو كالك كامل قلبو اون ديسكونتينيو. سي كيفي هكذا ما يبان والو، بصح كي نامبريمي يخرج اوكل ديسكونتينيو. وقلنا قبيل حنا لازم كلشي يريح du calque. Donc faites attention à ne pas changer le calque. Je vais d'abord sélectionner l'élément et changer que l'élément. قال هذا il est en discontinu. وندير ريشاب باش نشوفو. قال هاد لا بتيت لين هادي سيليكسيونيها دابور ونقول له هادي elle est en pointillé. ندير ريشاب باش نشوفو. فوالا دونك نقدر نكمل نسيليكسيوني هادي ونقول له بوينتيي، بصح راني نطول كل واحد ندير له كيف كيف نطول. دونك باش ما نطولش نهز هاد لا كوموند كوبي لي بروبريتي. صافي دير كوا كوبي لي بروبريتي، كوبي لي لا كولور الكالك و تيب دو لين ورابيتو. دونك واش تقول لكم عطيوني لوبجي سورس اللي حابين تهزو منه، نقول لها باسكو تخدموا ديجا تعطيني بانسو تقول لي عطيني لوبجي ديستيناسيون، نقول لها باسكو هذه تسهل لي عمليه السيليكسيون ما نقيش حاجه اخرى. نقول لها هادو اكل اقلبيهم كيف كيف. كون باغ اكزومبل نقيس لاصفر بار ايرور غادي تقول بلو بوينتي سي با غراف، نولي لا كوموند نعاود نقيس الجون هذا ونقلب خوه. دونك جي تيرميني تو سكي كونفونسيون ديسان. دونك لو ديسان تاع الريتشوسي يكون هكا، لا دوزيام فولي اي لا موتيي تاع بريسك لا موتيي تاع لا بروميير فولي الي اون بوينتيي.
Donc je vais tracer une ligne de foulée في الكالك escalier, c'est-à-dire le sens de la montée. يبدا من النص يجي هنا par exemple. نكليكي نحي F3, ça veut dire je désactive l'accroche objet et je désactive l'ortho باش نكون عندي un dessin libre. انا راح نديرها بعينيا برك. donc je vais dessiner juste une flèche بعيني. ça sera une flèche لحق لهنا لهنا. voilà. tout de suite نقلب باسكو ممنوع نديسينيو بلا F3 وبلا F8. tout de suite نقلبهم. F3 c'est accroche objet, F8 c'est l'ortho. ناقصة حاجة toujours في la ligne de foulée نعطيو لهم le point de départ. donc je vais dessiner un cercle. نقدروا نديروه de n'importe quelle façon. انا pour moi je le fais comme ça, donc c'est plus rapide. je cherche un cercle, نجي le point هذا je le projette برك باش نبعد عليه et je dessine بعيني برك un petit cercle. ناس prolonger valider et je prolonge ma ligne de foulée vers le cercle et j'ai terminé l'escalier. voilà. donc la prochaine étape va être consacrée à plutôt au texte. Comment on va écrire et quelles commandes on va utiliser pour écrire les espaces ainsi que le titre.